Baba, gola ba. Belai kheno chwng tini kha khamlaijak, tini phungni simino, chini takhuk okra Osini Debbarma, Kalyanpur Block Committee Tipra Mothani adong. Miya horo thangnai horo achomsano sak hamya wngwi stroke wngwi bo bini langma sacholangkha, nukhungni borok rokno yakarwi thangkha. Chwngno Tipra Mothani kwbangma chini adong rokno yakarwi kwlang thangkha. Takhuk okra Osini Debbarma, ang oro 11 Moharani Korti Lemora o bacha phaimani. Tini ADC ni election ni jorani simi bono jebabe ang nukha, kiriya. Buinse swkang bono khakla phehelnai. Buinse swkang dowi kaisa meeting misil pan bo karjak ya. Kok bo bisi sathaiya. Samung bai simi bono porichoi rinai khoroksa. Nangmani kok simi so ang bai bwskango phai kok sapainani se bo saphai rwya aswk khe chini mothano, dophano, bubagrano yoknano hamjaknai borok chwngno yakarwi thangkha. Samung mosok langliya, chwngno samung berwi kwlang thangkha. Chwng belai kheno kha khamlaijak. Phiyaba bini samungrokno berwi kwlangmarokno chwng poja naino ma himlainai. Tei bini nukhungni bwsa sajwk khoroknwi, sajla khoroknwi tei bini hik tei chamari tongna, haikhe hamjwk tongna, busukrok tongna, borokni nukhungni loge chwng tongo, boni poribarni loge chwng tongo. Tabuk chwng bahan bwthai bwtwi chalai maya phano o nukhung, o boni poribarni nukhungni lukurok chwng baino tongnai, chwng baino yak baksa khuk baksa wngwi tonglainai bini nukhungni borokrokno tei bini phola santi mansitun tei bini nukhungni lukurok bai chwng tongnai. Sukhe dukhe o kok chini Tipra Mothani phasingtwi ani bektigoto phasingtwi bai o kok rw. Belai kheno phung asiri chiri chini thani kaisa koktwma belai hamya khobor sogwikha. Chini takhuk Osini 27 Kalyanpur Pramod Nagar Block Committee ni khoroksa adong. Belai kheno saktarwi samung khainai dopha, ha tei dophani bagwi. At kaisa miya horo bo bini sak hamya wngwi bo logi logi no langma ari langkha. Bono GB sakham nogo twlangnani twlangma lama o bo bini langma cholangkha hinwi chwng khwnao. Belai kheno kha khamo chwng, karon o thangnai chini Bidhan Sabha chongmari 2023, ang jehetu o kendro o batainai ba, ang nukha jebabe samung saktarwi khaikha hopung sapung samung choya khlaiwi borokno twi dului okra khoroksa okra hisabe cherairokno twi dului aswk dophani bagwi hani bagwi samung tangnai. Bono chwng tini kwmajakma bai chini bwkhao belai kheno chwng kha yokkha. Aboni bagwi ang sanani muchungo, bini nukhungni bororokno chwng sal brum brumno chini takhuk Osini kwrwi kha phano chwng norok bai chwng thayachakno tongnai. Chwngno norok puitu thangdi. Tei Kaitorni thani o chwng surinai. Chini takhuk Osinini pholano chuknohao twlangwi bini pholano khakchangma rithung hwnwi. Aboni bagwi chwng achai phaima ba salsa le thangna nangnai jotoni sio. Hai phano o jora wngya kho bini thangnani, at kaisa thangmani bagwi chini bwkhani afsos paiya. Chwngno bini samung kwbangma khainani tongkho. O khainani samungrokno khaisuk maya sini thangmani bagwi chini bwkha belai kheno yokkha, kha khamkha. Aboni bagwi bini nukhungni bororokno chwng bahaino kha khamaya. Chwng borok bai baksano kha khamanino chwng samil khlaio. Aswkno.